Bék ilée nyang mireng 20 deurajat u timu keu jeuet seumayang. Bila ka seb syarat tapi, seb syarat ijtihad. Peugét masjid, kemudian jak kalon ahli kiblat, ka peugét cor, pondasi dan sebagainya. Óh ban ka keuneuk siap masjid atau memang ka siap ngon ka lheueh seumayang? Na seubahagian jamaah atau seubahagian masyarakat. Gobnyan pih na teunaga ahli droe, gobnyan pih. Nyoe kon harap até, ya, teunaga droe, teunaga ahli kiblat nyang laén. Mungkin nyang leubeh leungkap alat lom. Boh alat, lhôh lom keumbali. Meugeusé seukian deurajat, nyan nyang teujadi sekarang. Maka sepakatlah garéh nyang nan keramik nyang ka na, geusé garéh lom. Lam sagoe dong seumayang. Masjid cukup hana gét lé. Ini yang disayangkan. Ulôn tuan menyatakan bunoe bahwa hal ini tidak perlu terjadi. Ya, tapi meunyoe seandainya peugét masjid dari phon hana ketentuan arah kiblat oleh ahlinya, nyoe hana teusayangkan, alah dong. Nyoe ka lheueh jak kalon ahli. Dan beutôi ahli, ka lheueh teudong masjid. Kenapa kita timbulkan kecurigaan-kecurigaan yang lain? Meunyoe ka tajak kalon dan ka lahé memang hana timang, ka beutôi memang ka payah rombak. Padahai bék jak kalon lé, kenapa? Watée tapeudong phon memang ka seb syarat. Sesuai dengan ketentuan hukum. Ka lheueh tajak kalon ahli kiblat menurut ahli yang ada pada waktu itu. Ka seb nyan. Hana lam syariat geuyue peubarô kiblat dalam 6 buleuen tiga. Itu ndak ada. Dan hana geusyarat. Geutanyoe hadap kiblat di dalam seumayang beubeutôi-beutôi fi nafsil amri. Ndak. Beubeutôi-beutôi nyoe meuhadap kiblat. Tidak ada. Tapi itu ijtihadi. Ijtihad danggan. Jinoe ka cit na alat. Meunyoe jameun awai-awai that sapeue hana, tinggal perasaan lah. Atau mungkin tanda-tanda sederhana. Kalon bak kayèe ju, kalon bintang dan sebagainya, geucor ju masjid, sudah cukup. Padahai hana timang ngon kiblat bak hakikat droe, oh, geu-eu lé Allah Taala, ho sidroe. Ndak ada masalah. Bék ilée nyang mireng 20 deurajat u timu keu jeuet seumayang. Bila ka seb syarat tapi, seb syarat ijtihad. Ka seb syarat ijtihad kiblat bak geutanyoe, ternyata hasil ijtihad geutanyoe nyang sangat tayakini itu kiblat barat meunyoe bak geutanyoe, ternyata timu. Tidak ada masalah. Keupeue nyang ubé nyoe meugeusé garéh tatem jak eu ahli laén tu sampoe reuloh garéh masjid? Dak mutimu pih jeuet, bék ilée nyang sineuk aneuk jaroe meugeusé. Malah wajéb dak mutimu, meunyoe memang geutanyoe nyan keuyakinan. Maka pernah kita sampaikan watée pengajian awai. Seandainya na geutanyoe na peuet. Nyoe contoh ureuëng peugah dak timu jeuet seumayang. Meunyoe memang itu keyakinan, ijtihad. Peuet. Beudôh peuet tajak u glé. Lam uteuen. Troh udeh, troh watée seumayang. Peuet. Meuwudhu aju. Ka pakat that ngon peuet. Nyoe kiban seumayang. Hai kiban peuet berjamaah. Oke. Cuma seumayang laju, azan. Lheueh azan qamat. Lheueh qamat dong su, ban dong su meudawa. Peugah lé sidroe ureuëng, "Hai, peue tadong nyang barô gata?" "Ha, ni ilong nyoe barat." Sôk sidroe ureuëng tu, nyang mandua ka salah. Pane barô nyan? Gunong idong. Geuseuôt ureuëng keupeuet, malée ka salah nyan. Nyan timu. Jadi peuet geuh, nyan sidroe peugah keudeh barat, sidroe peugah keudeh, sidroe keudeh, sidroe keudeh. Kemudian geupeugét diskusi, diskusi kecil supaya mangat sepakat saboh arah. Hai tem sepakat tu. Adak barangkaban tapeugah gobnyan jih barat. Nyang sidroe teuk jih, sidroe hai tem. Nyan bèk preh treb that, teukeudi watèe seumayang. Beudôh seumayang sidroe saho dong. Dang mupok likot jeuet, mupok keue jeuet, beurjamaah jeuet lé. Kiban jamaah hana saban keuyakinan. Jadi ka hana jeuet, nyan meunurot huköm syariat hana beurjamaah, hana jadi. Dang beumupok likot saboh saho. Meunyoe geutanyoe kadang hana jeuet seumayang, ka takhém. Nah, jadi nyan contoh. Man meunyoe peuet dong, peuet droe mupok likot tadong seumayang, kon biet lam sidroe nyan, kon nyoe biet timu keu. Tapi mampeuet sah solat. Mampeuet sah seumayang. Karena keempat-empat beliau ada ijtihad, ada zan, nyang geutanyoe kheun lé keuyakinan, sesuai dengan keyakinannya, dia sudah menghadap kiblat. Jadi hana meucéh, beubeutôi biet-biet keu kiblat. Nyoe na nyang geusayangkan bak kalon mereng nyan, takalon padub ploh thon ka taseumayang, teurimong lam beutôi kiblat cukôp, ya, peue masalah, tamup timu pih jeuet. Sehingga lagèe bunoe teupaksa meugeusé kali. Nah, jadi hana lé nyoe lagèe masjid nyoe umpamanya. Nyoe kon gèt that mantong garéh. Nyoe teukeudi na ureueng geujak peugèt peusoalan, geujak mita tim ahli nyang paleng gèt, tajak survei keumbali, tajak keu tim-tim internasional. Mungken kon lé lagèe alat awai. Na alat nyang langsung deuh Ka'bah nyoe. Teunyata set meugeusé bacut. Wajéb geusé. Karena ka tajak peugèt masalah, tajak peudeuh, wajéb geusé. Jadi, ci bayangkan masjid geutanyoe ka birong lumayan, apa boleh buat. Tapi, sebenarnya nyoe hana lé wajéb tajak peuriksa. Karena watèe peudong phon wajéb sudah cukup syarat ijtihad bak masa nyan. Ka jroh. Jadi, nyoe nyang teujadi di masjid-masjid nyang kadang-kadang baru, keu haba nyan, baru ban lheueh mantong keramik. Ka meujadeh lé garéh nyan, peugèt garéh laén. Nyoe saban lagèe seumayang cit masalah kiblat. Saban masalah seumayang geutanyoe beurjamaah. Syarat seumayang beubeutôi kiblat. Nah, tapi lagèe haba bunoe, cukup dengan ijtihad. Malah tidak boleh ikut ijtihad orang lain. Lagèe haba seumayang di glé peuet tu. Hanjeuet patéh ngon nyan. Bèk tapike ka bèk le that beda, kadang ka patéh jih keudeh, keunan keu mandum tak boleh. Payah dong mupok likot. Jadi, ijtihad orang lain, nyoe hanjeuet tanyoe ikut. Ijtihad masing-masing. Tapi meunoe na biôh teuk. Meunyoe kon ijtihad, tanda nyang sudah akurat, nyan hanjeuet lawan. Hanjeuet lawan. Nyoe lagèe meuseujid nyoe. Ilôn mulai phon lôn seumayang sampai malam nyoe, nyoe keue barô. Nyoe peurasaan lôn. Mungken gara-gara belok. Mulai phon lôn seumayang seutingat lôn di meuseujid nyoe, nyoe keue barô. Dan ka hinoe mantong na padub-padub boh meuseujid. Lewat lam Ladeh na meuseujid Cot Alue Rhem. Nyan pih barô keue seumayang. Nyan hanjeuet lagèe lôn peugah bunoe. Ilôn ka keuneuk lawan arah. Ilôn lagèe lôn, meunyoe lôn nyan keunan barang. Tu ndak boleh. Nyang hanjeuet patéh ijtihad orang lain. Jadi nyoe kon ijtihad, ini tanda kiblat yang sudah akurat. Nyan wajéb patéh. Nyan adak itanyoe peurasaan tu timu wajéb patéh lagèe mihrab nyang ka na di masjid. Ha, tapi meunyoe hasil ijtihad ngon nyan jeuet, teutap wajéb dong saboh-saboh. Nyang lôn keuneuk peugah bunoe saban cit lagèe masalah geutanyoe berimamah. Geutanyoe berimum. Meunyoe syarat seumayang meunyoe beumeuhadap kiblat, syarat imum, syarat geutanyoe beujamaah beuna imum. Imum nyan syarat beusuci. Lagèe droe teuh cit. Tapi dalam peusoalan nyoe, nyoe geutanyoe hana geupeuwajéb untuk jak pareksa imum. Di bèk oleh geutanyoe taneuk seumayang, nyan hana that até keu imum nyan, ka lheueh tacukat dan tuduek. Ha, atau ka tatanyong lom, nyan ijan pinggang nyan na rhah. Memang beutôi nyan, meunyoe seumpat tatanyong geutanyoe, hai Teungku Imum, nan tuduek, oh, bit entoh nan tanyong sidroe hana. Ha. Jadi meunyoe ka lheueh taikot keu nyan itu, ha, hana sah. Karena ka tajak tanyong. Padahai bèk tatanyong aman, tak ada persoalan. Na imum geumeuwudhu dan manoe dan sapeue dan. Najih-najih, tapi bék bak teumpat nyang zahir. Ya. Lalang kupiah na. Tanyoe hana lé wajéb. Nyoe meunan cit peusoalan kiblat hana geuyue ruki lé, hana geuyue su barô ijtihad sepanjang belum ada hal-hal nyang reuloh zan geutanyoe. Nyoe lé tsunami nyang le keujadian, isu-isu timbul. Dengan sabab tsunami, nam geusé kiblat sekian, nyan isu. Ha, maka berlomba-lomba ureuëng jak rhoh keumbali bak jih. Padahai kon ngon sabab tsunami mungkin, mungkin dari awai ka kureueng paih. Sebenarnya lagée haba bunoe, asai ka sép syarat hana paih bék keudeh. Peue mubi jaroe meugeusé, peuti mu jeuet dong bayang. Jadi nyan persoalan.